Ya tabi peninga selamat betemu baru kitai uhh ke sekali tu begulai enggau aku ba jerita tuai jerita minggat Bujang Berani tusun ke tujuh. Au nyadi ba tusun ke enam nya tadi da peninga jerita minggat tu dileka ka aku ba senentang sida tiga ne minggat naru enggau intau tu tadi. Madah kediri tadi nerus ke pejalai sida deka kulu ku dulu napat ke rumah panjai ba pala menua Sungai Engkeramoh ngagai dua iku menyadi besapit inya Ganai enggau Guma tu ti diau ba rumah panjai ba uhh Lubok Babai. Tauka bisi bepansa enggau sida tiga ne lebuh seduai dua madik nya beban ke perau enda jauh ari kerangan endur dia deh. Ke alai sida ngetu sebedau nya. Ga seduai dua madik nya tadi deh ngelalu ke sida sebuat bemalam dulu ba uhh rumah panjai sida iya dah. Tang meh minggat tu madah ke nganti pemulai sida ari ulu ila kilik kiya baru sida tiga nya deka bemalam ba rumah panjai nya. Nyadi seduai menyadi nya tadi dah peninga pen nadai meh jaku semina ngemata ke sida tiga sebuan nya mupuk ari pemandai lebuh ba pai. Datai ke ayas sida tiga nya nadai dipeda mata seduai agi. Au kira iya nya udah lemai baru sida sebuat datai ba pemandai rumah panjai ba pala menua nya. Ba dia, dia da sida tiga tadi pen lalu duduk ngetu ba atas siti batang kena jauh ari jalai pemendai. Nyadi meh nya da peninga bala ba rumah panjai nang benung chapuh mandi lemai ba pemendai. Hari ni kita tadi aya temuai aram mandi ku kami. Datai ari rumah panjai Sungai Tepus, au jang sama mandi meh kitai pia deka naru nyaut siku nembiak ke nanya sida iya. Bisi ba rumah iya unjar ku naru nanya nembiak nya baru. Bisi aya legi aku madah ke bilik iya. Au meh. Nyadi pengudah sida iya tadi nyaut. Jaku nembiak lelaki nya deh. Sida sebuat pen sama mandi enggau orang ba pemendai nya dia. Nyadi bala sida ke dara enti ke mandi lemai nya deh peninga memalu meh meda anak temuai ke datai mei nya. Sida enti berumban mandi udah temu mandi sida pen beguai mega mulai kediri empu ke rumah panjai gin. Ya sapa nama indu ke panjai bua nyin jang? Ku Daruk nelai nembiak nya. Ibu Limas nya naya anak dara ake Lagong. Anak dara ketuai kuntau indu dara nyin tadi pia jang. Au aya. Ku nembiak nya, au nya alai udah temu mandi dia sida sebuat pan sama begari. Au udah nya sida sebuat pan lalu mupuk nitihka nembiak nya niti jalai uhh pemenai. Datai ba ruai aya Unjar, kenu ku nya tadi nembiak nya ngasuh sida tiga iya duduk dulu ba ruai. Ditu dulu ke taya aku deka madah ke aki ke bilik. Au meh igat ku Intau nyaut. Nyadi sida sebuat tadi pan lalu nuduk kediri ba tikai ba ruai aya Unjar. Enda lama udah nya peda pansut apai tuai orang enggau bini ari bilik. Nari ni kita sebuat tadi anak, ku Aya Unjar nanya iya nuduk kediri ba tikai nunga temuai ke datai nya. Ari Sungai Tepus kami apai wai pia da ku naru madah ke Aya Unjar. Au anak sapa kita digat madik aku bisi bebini ba menua kita din. Aku anak Nyalau nyadi seduai iya bakih aku apai wai pia da ku naru. Madah ngagai aya Unjar. Au enti pia ukai orang bukai meh dek tu anak. Nama berita kita sebilik din anak? Manah berita kami indai wai. Au nyulah lelengau amai aku ke kita sebilik anak. Maya kami duai apai wai dek nemuai suba agi nemia amat dek anak. Pia dau ku ibu Bangan madah ngagai Naruk. Nyadi kira iya udah dua batang ruku sida sebuat ke duduk berandau ba ruai dia nembiak lelaki ke madah ke sida iya bilik iya unyar tadi nya pelalu ngangau ari mua pintu. Aki indai ngasuh ngemai aya temuai tama ke bilik makai. Nah aram kitai anak nya anak ka di inap ngangau kitai makai. Pia da ku iya unjar madah ke Naruk. Anak aka inap ku Naruk tadi begaru pala. Baru iya nemu nembiak nya tadi ne anak betunggar iya. Nya nama dina madah ke diri anak aka inap tadi jang. Agi ga kita ga enda nanya aku anak sapa ga tadi aya. Ninga saut anak betunggar ke munyi nya nya naruh pun lalu ketawa. Sapa nama deh jang ku Minggat nanya. Ligun ku iya. Amang manah nama deh jang. Setamang enggau nama nembiak ke sikar bekuntau ba menua kami tin, ku Minggat madah ke nembiak nya. Minggat tuchum maya iya ngingat ke siku nembiak ke lumur dua ke belajar kuntau enggau iya ba rumah panjai sida di ba Lubok Birah da peninga. Au pia iya. Au jang ku Minggat nyaut. Au meda bala temuai nya udah tama ke bilik dia apai Ligun pen lalu ngelalu ke sida suba nya duduk. Lalu duduk unggar. Ipar dek ari Sungai Tepus nya Apai Ligun pia dek ko Aya Unjar madah ke menantu iya nya. Au lalu duduk ipar. Au ipar ku Naruk nyaut. Sida sebuan tadi pen lalu nuduk kediri ngimbai Apai Ligun. Ukai enda nunga kita ke ruai aku tadi ipar. Aku agi netak jelu enturun ke ulih panjuk aku ba tisi umai tadi pia dek ku Limbi. Madah ke ipar iya naruh. Nadai nya ngawa enda ipar. Jadi seduai jelu nya tuai. Aku jadi akih. Ni dek ga unggar. Aku jadi meh pia dek ku Hintau nyaut Minggat. Ha pia meh ipar. Madah kediri meh kita enti bisi utai mali dempa. Au meh ipar. Ko naruh nyaut ipar iya Limbi tadi. Laban nya meh tadi ida peningal bisi ke orang tu tadi uhh kena tau makai jelu enturun. Hau udah tembu uhh makai lemai nya deh nyadi sida ke lelaki pasut ke ruai ligun tu bisi mega menyadi indu dua iku uhh nya meh ke nulung indai enggau ini seduai iya bebasu ke pinggai ba pelabuh. Nembiak indu dua iku nya da peninga bagas nulung indai enggau ini seduai iya laban ne udah teleba ne dibai ngintu utai ba dapur. Ngenang ke sida da ruai peda pepeli api lampu kelasau dikena sida ke berandau ba ruai maya nya. Asap nginsap bala sida ti rerembun kapa ngira da peninga. Pemuas sida ke berandau dia da limbi tu tadi pen nanya ke batang pejalai sida iya. Nyau seredah munyi tanya aku tu ipar. Nya nama pejalai kita sebuat kitu. Enti kita nemuai diri enda ngawa ga. Nangi kita bisi pejalai bukai nya ku enggai enda nanya kita ipar. Au. Dei ga nanya ke ipar madah ga aku. Nyadi batang pejalai kami kitu tadi deka belajar kuntau enggau aya Lagong pia ku Narok madah ke ipar iya nya. Au legi aku ngasuh Jang nya madah ke Apai Limas ke setak kin. Belubah dulu meh unggar nadai utai deka perumban ka. Lemai pegila nyadi meh kitai berandau enggau iya pia ku Minggat nyaut. Au nadai ku enggau meh enti dek munyi nya unggar pia ku Limbi nyaut tudah Minggat. Randau ruai dulu meh kitai malam tu unggar pia ku Intau. Au meh unggar pia ku Limbi ga nyaut tudah Intau. Au nyadi meda bisi temuai da peninga duduk ba ruai aya unjar bala sida ke bisi ba ruai maya nya sama angkat ngelawa ruai aya unjar. Deka nunga anak temuai ke datai ba rumah panjai ne sida iya lemai tadi. Chapuh meh munyi nyawa sida iya berandau ba ruai malam nya. Enda berasai berandau enggau pangan diri ari pen udah ga jauh malam. Bala ke nunga sida iya ba ruai nya mayuh mega udah mulai kediri ngagai ruai enggau bilik diri empu. Bah tinduk kitai anak nyau ngantuk mata aku tu. Au tinduk dulu meh apai wai pia da aku naruk nyaut. Nyadi pengudah naruk ke nyaut jaku iya dia deh aya unjar pan lalu angkat tama ke bilik. Apai, aku enggau aya temuai tinduk ba ruai au. Au meh Jang, aram tua ngambi tikai ke bilik alai kita tinduk. Au meh apai, ku Ligun. Nyadi Ligun pen lalu angkat beguai tama ke bilik enggau apai iya ngambi tikai peninduk. Enda lama udah nya peda pansut Limbi ngesan giling tikai wi. Nyadi anak iya Ligun tadi ngemai panggar enggau pua. Nya enti kita bisi utai ditanya lagi ipar nanya ngagai Jang. Pau meh ipar pia da ku Naruk nyaut ipar iya Limbi. Udah tembu nganchau tikai Limbi pen tama baru ke dalam bilik. Enti kita bisi utai ka ditanya madah ka aku lagi aya. Pau meh Jang. Aya iya deh nya deka ngiga pintu ibu deka panjai buk tadi. Ku Intau nundi tudah Naruk. Nemu endar ti nundi aku nunggar. Nyadi ke nanya ke indu panjai buk ga tadi. Jimat ke dek Enggai ke apai indu ke panjai buk nya dani nalah ti dikuntau iya legi. Pia deh ku Intau nyau lalu ketawa nai inggar nundi tudah Naruk. Aram tinduk dulu kitai aya nyau ngantuk mata aku tu. Bahau meh Jang ku Minggat nyaut. Hari udah jauh malam sida ke gali beruai sama mejam ke mata nguji ngiga kenyap ke manah tinduk malam nya. Au diri tetak kitai pandak enda peninga. Takah tiga hari udah nya ba pagi siti. Kitai nguing ngagai endur ba kelang alai belajar kuntau ba siti babas semak rumah panjai ti enda kena pansa jalai orang dia meh alai uhh endur aya Lagong tu ke ngajar orang bekuntau maya nya. Nyadi kenu ku kira bisi 30 iku nya kini bala bujang ba rumah panjai nya sama enggau. Sida minggat belajar kuntau ba iya Lagong. Udah semua bala bujang ke deka belajar kuntau enggau iya datai ba kelang pagi nya. Aya Lagong ngasuh semua sida nya au sida iya tadi berunsut ngena pemampur dulu ngambi ke isi sida iya enda pedis maya belajar kuntau. Udah semua bala tembu berunsut ngena pemampur. Sida iya mega diasuh nitik ke leka mata ngena ai buah limau rangan ngambi ke mata sida iya lansik maya belajar kuntau pia da kenu ku penau nya ditu da peninga. Udah bala nembiak nya ke dasuh berintai tadi ba kelang pagi nya dia da iya Lagong pan lalu muka bungai kuntau iya ke deka diajar iya. Amat manah ga kenu ku bungai kuntau ke diajar. Aya Lagong tu dep ninga ngagai sida iya pagi nya. Tiga bansa bungai kuntau enti dipegulai ke nyadi siti. Iya nya bungai menaur, engkulei enggau ular. Nya ngasuh bungai kuntau nya kenu ku nyelai agi ari bungai kuntau iya ke bukai. Udah iya Lagong tembu muka bungai kuntau nya baru iya berengkah ngajar bala nembiak iya enti kuntau. Aya Lagong tu kenu ku siku ketuai kuntau ke chukup iya landik. Mayuh orang ba menua nya enggau orang ba menua bukai datai deka belajar kuntau enggau iya. Laban aya Lagong tu nemu ngaga bungai kuntau. Nya iya dikumbai orang ba menua nya Raja Kuntau peninga. Uhh enda berasai kenu ku hari beganti udah genap seminggu sida minggat ke belajar kuntau. Ba aya Lagong, ba hari ketujuh, semua sida iya diasuh ngemai siku manuk sabung ke Kelang. Laban ke sehari nya hari ke penudi ne peninga sida iya ke belajar kuntau. Semua nembiak ke diajar iya kuntau ne tadi deka dibai ketuai nya beuji-uji dulu. Udah genap tujuh hari kita belajar kuntau enggau aku, pia da ku aya Lagong madah ke bala nembiak iya. Semua kita dipeda aku udah landik sereta ingatka bungai kuntau ke diajar aku. Nyadi ba hari kepenudi kita belajar kuntau, aku deka nguji penyikar kita siku-siku ngelaban aku diatu ngena bungai kuntau ke udah diajar aku. Ninga ketuai uhh kuntau deka nguji ke penyikar sida iya, dia ada bala bujang ke belajar kuntau ba kelang tadi pan lalu mansang siku-siku. Nguji ngelaban uhh aya Lagong. Ngem meredup baka pungu labuh bala bujang telentang laka laka laban ketuai kuntau nya. Nyadi sida. Minggat tu tadi ngelak ke orang dulu ngelaban ke tuai kuntau nya peninga. Ngelak ke orang dulu kitai. Enti orang udah magang lagi baru kitai ku Minggat nelai bakih dua iku nya. Au meh tuai ku Naruk nyaut. Dek dulu lagi akih udah nya baru aku nyadi tuai dudi ke kitai. Bau meh unggar ku Naruk ke nyaut Lintau. Sida sebuat sama ngemata ke orang dulu dah nguji ngelaban ketuai kuntau sida iya. Bala bujang ke dulu nadai siku ulih ngalahka ketuai kuntau nya. Semua sida iya telentang lalu laka magang dah peninga digasak ke ketuai kuntau nya. Meda udah datai ba gintir sida iya, Intau ngasuh Naruk dulu ngelaban ketuai kuntau nya. Alai dik dulu kiah. Udah nya baru aku lagi. Au meh unggar. Ko Naruk. Nyadi Naruk enti pan lalu mansang ngagai tengah kelang deka nguji ngelaban ketuai kuntau nya. Aya Lagong endang sigi udah nanam diri ba tengah kelang. Udah muka bungai sembah baru seduai iya muka bungai kuntau. Sikau diri ga tudah Naruk tu dipeda maya nya. Nya meh tudah tadi dipeda ngechit kiba ngechit kanan. Iya nguji nyilat enggau numbuk ketuai kuntau nya. Aya Lagong pen baka nya mega da peninga sama baka iya. Udah nya iya pen lalu ngansak tudah naruk dipeda menuku betabu aja jari ketuai kuntau nya ngansak tudah naruk. Nya pengujung naruk tu lalu teruntang laka laka ke kena tumbuk iya. Udah nya aya Lagon pen lalu mansang ngangkat ke tudah naruk seduai iya pen sama muka bungai sembah madah kediri ngetu bekuntau. Udah iya unggar dei ke udah tu. Bau meh tuai. Nah bejamah amat ke dei unggar. Ku Minggat nelai Intau. Intau nagun kepala ngagai Minggat. Udah nya iya pan lalu mansang ngagai tengah kelang nguji ngelaban ketuai kuntau nya. Udah ke buka bungai sembah. Intau enggau ketuai kuntau tadi pan sama muka bungai kuntau. Laban ke teleba enggau orang beruji-uji, Intau tu dipeda jauh lebih sikar agi ga ari Naruk Peninga. Nunda ke bejuluk iya ke menaur manchal nya iya tadi pan lalu ngansak ketuai kuntau bejamah amat. Ada petabuk aja kenu ku jari tudah Intau nguji numbuk ketuai kuntau nya. Nya ke ngasuh ketuai kuntau tadi ngekechit kiba kanan mutai meremi. Enteng kadah au nyilat. Tepi diri nyau deka lah bulu digasak ke orang bujang nya. Dia da uhh ketuai kuntau tu tadi pan lalu nukar bungai iya. Iya ngena tunjuk jari numbuk tudah intau. Pengudah ditumbuk ngena tunjuk jari ba sebelah tubuh ne tadi dia intau ngasai ke jari enggau kaki iya. Tanda ulih kebut peninga. Nya pengujung iya tadi telentang laka laka ba tengah kelang. Tudah Minggat ke beratika Intau enggau ketuai kuntau nya ke belaban ari tadi ne, iya nemu ketuai kuntau nya nukar bungai kuntau iya ne dikena iya ngalahka bakih iya Intau nya. Bungai nama enda dikena ketuai nya ngalahka unggar nya tadi. Pia ku Minggat betelai dalam ati iya maya nya da peninga. Pengudah Intau nya tadi telentang laka laka ba tengah kelang enda ulih engkebut ke tubuh iya. Baru ketuai kuntau nya mansang ngangkatka iya peninga. Maya ngangkatka intau, ketuai kuntau nya pan lalu natuk tubuh intau nya ngena tunjuk jari iya enda berupai. Udah nya baru orang bujang nya ulih engkebutka tubuh iya. Udah lah unggar nya. Dei ga udah tu tuai pia da ku Naruk nelai tudah Minggat. Bau agi iya. Iya bejamah amat ka dei tuai. Indi ke penudi iya ngelaban ketuai nyin. Au Mingat semina nagut kepala iya ngagai bakih Naruk nelai iya munyi nya. Udah bakih iya Intau pansut ari kelang nya baru Mingat mansang ngelawa ketuai kuntau ba tengah kelang. Udah sedia deh Igat. Udah tuai pia da ku Mingat nyaut ketuai kuntau nya. Pengudah Mingat ke nyaut jaku ketuai kuntau nya seduai iya pan sama muka bungai sembah dulu. Aya Lagong udah berumur kira iya dalam bisi ga 50 taun lebih pia da peninga. Iya tu tadi nentu tinggi endar laban ke isi iya tadi besigu aja da peninga. Nya kebuah aya Lagong tu tadi dipeda baka ke paga. Nyadi Minggat maya tu nang kira umur dalam 20 lebih taun. Orang bujang nya la. Nah sigi besai rangkal sereta jauh agi ke sikar agi ari bala bujang ke enggau sida iya belajar kuntau bekelang nya. Udah ke muka bungai sembah baru minggat muka bungai kuntau ke dipelajar ba ketuai kuntau nya. Amat manah bungai menaur engkulik enggau ular nya diserakup ke ketuai kuntau nya nyadi siti da peninga. Nyadi minggat pan lalu ngansak ketuai kuntau nya dulu peda kenu betabuk aja jari minggat ngansak ke ketuai kuntau nya. Meda jari minggat nyau betabuk aja ngansak ke iya dia da ketuai kuntau tu pan lalu ngkechit enggau kanan kiba kadah tengkunduk iya enta deh nyilat. Amat sikar ke tudah minggat tu enda nyalah baka menaur lapar ke deka nangkap. Lalu lebuh maya jari iya ke betabuk ngansak ke ketuai kuntau nya meh kenu ku enda nyalah baka engkuli ke deka minsai ke siku nya. Maya iya engkunduk jari iya enda nyalah baka ular senduk deka mantuk. Meda minggat nya sikar agi ari entau nya meh ketuai kuntau nya pan lalu nukar baru bungai kuntau iya. Udah nukar bungai kuntau iya, ketuai kuntau nya tadi pan lalu malas ngansak ketudah minggat. Au meda ketuai kuntau sida iya udah nukar bungai kuntau ngena bungai ke dikena ngalahka bakih intau minggat pan lalu ngkechit ke bekanan nguji nyilat. Semetap aja kenu jari seduai iya nguji nepis enggau numbuk pangan diri. Meda minggat enda kena tumbuk iya ngena bungai nya, ketuai kuntau pan lalu ngkechit ke kanan. Pengudah kaki iya terengkah enti neh, iya deh peda baka ke nanam diri ba tengah kelang. Iya semina nganti minggat ngansak iya. Meda ketuai kuntau nya udah nanam diri ba tengah kelang, minggat pan lalu ngansak ketuai kuntau nya bejamah. Ketuai kuntau nya pan endang nginsit ari iya ke bediri semina jari iya aja ke nepis. Nyadi maya nya minggat pan lalu ngkechit nguji deka numbu ketuai kuntau nya bejamah amat ngambi ke siku nya tentang da. Tang mimit pan enda meh siku nya tekinsit da peninga jauh ke telentang leka laka. Tapa kaki minggat tadi ke deka numpu dada iya pan lalu ditangkap iya ngena tapa jari. Enti nya ukai buju uji da peninga sigi diempas ke iya ngagai tanah tudah minggat meh nya. Tang meh iya semina nyagu ke ke atas aja kaki minggat tadi deh laban sigi orang ke sikal dia ne minggat agi ulih musin ke ngulung tubuh iya sebedau kaki iya terengkah ba tanah. Udah kaki iya terengkah ba tanah minggat pan lalu muka bungai sembah laban nemu diri udah lah laban ketuai kuntau nya. Semua bala bujang ke enggau belajar bekuntau ba kelang nya pan sama betempik jari gaga madah ke Minggat enggau ketuai kuntau nya Seri Buju Uchi. Meda Minggat udah muka bungai sembah, ketuai kuntau pan sama muka bungai sembah iya mega. Au nya alai tembu meh pengawa sida ke Buju Uji ba kelang nya tadi da peninga pengudah Minggat enggau ketuai kuntau nya tembu. Buji-uji. Laban semua kita udah buji-uji ke kuntau enggau aku. Nyadi semua kita dipeda aku sama bela landik sereta sikar magang-magang. Pia ko ketuai kuntau muji bala nembiak iya. Bala nembiak iya enda diasuh iya buji-uji au laban iya udah nemu sapa bagi nembiak iya ke sikar agi. Laban semua kita. Udah belajar kuntau enggau aku tadi, kita enda tau belaya enggau pangan diri. Belajar kuntau ukai dikena mungkar orang sengapa, dikena ngujika pengering. Tuju kitai belajar kuntau tu dikena kitai ngenanka diri sereta dikena nulung orang ke lemi. Au nyadi bala semua nembiak ba kelang nya sama betempikka jari ninga jaku ajar ketuai kuntau ba kelang nya. Au udah tembu semua dia deh. Nembiak iya diasuh iya ngemai uhh manuk sabung enggau piring sekali lapan ba hari kepenudi belajar kuntau. Enti dulu ngemai manuk sabung diri kitu igat. Ninga ketuai kuntau nya ngasuh iya dulu minggat pan lalu mansang ngemai manuk biring ngagai ketua kuntau. Laban semua sida ke belajar kuntau nya deka nyayat manuk ba kelang nya. Au nyadi ba semak aya lagong ke nganti enti deh bisi ditumbak ke sigi lubang tanah mendinga. Aya Lagong tadi udah nyintak lungga laban dikena iya nyayat semua manuk sabung bala nembiak ke belajar kuntau enggau iya. Au datai ba iya Lagong minggat pan lalu nyuak ke manuk sabung iya. Nyadi ketuai kuntau nya pan lalu nyayat rekung manuk sabung minggat ngena lungga. Udah nyayat manuk sabung nya ketuai kuntau pan lalu ngeleka ka iya ba tanah. Au runtu manuk biring nya ke ngapus ke seput iya da peninga manuk sabung nya pan lalu tengkechit tama ngagai lubang tanah. Meda manuk biring nya tengkechit tama ngagai dalam lubang, dia iya Lagong pan lalu tuchum ngagai Minggat. Pengudah nyayat manuk sabung Minggat, ketuai kuntau nya pan lalu ngangau ke Hintau enggau Naruk. Udah nya baru ditangkan ke bala bujang ke bukai. Pengudah manuk sabung Hintau enggau Naruk tu ke disayat ne, manuk sabung seduai iya pan sama engkechit tama ke dalam lubang tanah. Pengudah ke dileka ke ketuai kuntau nya ba tanah. Nyadi manuk sabung bala bujang ke bukai bisi mega nya tadi ngechit ngagai semak mua lubang aja. Bisi mega nya tadi ngechit ke bukai lalu lalu bisi nya ngechit nyungkeng kejuk kejuk ngagai tisi babas sebedau ngapus ke seput. Aaa udah tembu ke nyayat semua manuk sabung bala nembiak iya baru ketuai kuntau nemu ni bagi nembiak iya ke tuai agi pulu. Enti manuk sabung nya ke disayat entai deka peninga kechit lalu tama ke lubang reti iya orang nya udah tuai bulu. Orang nya enda mudah parai ngapa ba menua orang. Kini-kini pan iya belelang ulih meh iya mulai kediri ngagai rumah diri empu. Pia ku nya ditu da peninga. Au udah nya tembu meh pengawa sida da peninga ke belajar kuntau ba kelang nya. Bala bujang ke belajar kuntau baya Lagong sama bela mupuk mega ari kelang nya mulai kediri. Enda guai mupuk dulu kitai unggar bisi utai ke deka ditanya aku ba ketuai kuntau. Bahau meh tuai ku Intau nyaut. Sida tiga sebakih nya ngeludi kediri mupuk ari kelang nya deh. Au udah bala ke sama enggau sida iya belajar kuntau nya mupuk sida tiga sebakih ngelawa aya Lagong ke benung iya agi duduk nginsap ba batang kayu ketumbang. Bedau mupuk kitai igat bedau tuai nganti ti ku mingat iya tuchum uhh ngagai aya Lagong. Mupuk dulu meh kitai igat aku agi nginsap tu. Enda ngawa tuai kami sebuat pan deka ngetu nginsap dulu meh tu ku Minggat nyaut. Pengudah Minggat ke nyaut munyi nya iya pan lalu duduk ba batang ngimbai aya Lagong. Bakih iya dua iku nya pan sama mega ngetu duduk ngimbai iya. Amat landik kita sebuat bekuntau igat nyau deka alah da aku digasak kita sebuat. Ku Aya Lagong muji sida tiga nya. Deh landik agi tuai. Bungai nama dikena deh ngelaban tuan unggar tadi. Bungai ke diajar aku ngagai kita meh nya igat. Ukai bungai ke diajar di nya tadi tuai. Bungai nama nya tadi tuai. Minta kasih ke di ngajar kami bungai nya. Ku Minggat nanya baru. Iya minta kasih ba iya Lagong ne minta ketuai kuntau nya ngajar sida sebakih bungai nya. Ninga Minggat nanya munyi nya iya Lagong pan lalu tuchum. Sebedau nyaut jaku Minggat dia deh iya enta nyirut ka insap iya dulu. Udah nya dikesuh ke begadai amat lansik ga mata digat. Nganti aku tembu nginsap sebatang ruku tu dulu legi aku ngajar kita bungai nya, ku Aya Lagong nyaut. Patut tubuh aku enda ulih ngebut tadi ngena bungai kuntau bukai ketuai nya tadi. Pia da ku Intau betelai dalam ati maya nya. Uhh udah temu nginsap sebatang ruku Aya Lagong pan lalu angkat ari iya ke duduk nya. Iya deka ngajar sida tiga nya bungai penumbuk kedap. Bungai nya enda tau dikena numbuk orang sebarang kenu ku. Enti ditumbuk balat ngena bungai nya dah orang nya deka mati tekala nya. Nya alai bungai nya semina diajar ketuai kuntau ngagai orang ke patut aja nya peninga. Laban aya Lagong ketuai kuntau ke chukup landik iya nemu dagang jari iya numbuk ngena bungai nya dah. Nya alai tudah intau tu semina enda ulih engkebut ke tubuh aja pengudah ditumbuk iya ngena bungai nya. Aram sama angkat kita igat aku deka ngajar kita bungai penumbuk kedap. Au meh tuai, ku Minggat nyaut ketuai kuntau nya. Sida sebuat pan sama angkat belajar kuntau. Ke diberi nama Bungai Penumbuk Kedap. Nyadi sida sebuat sama bela landik menguntau kenu ku jerita sereta jampat ingat ke Bungai Kuntau ke diajar aya Lagong nya. Meda sida nya udah ingat Bungai Kuntau nya, aya Lagong ngasuh sida iya siku-siku bekuntau muka Bungai Penumbuk Kedap. Udah meda sida tiga nya ke muka bungai nya tadi siku-siku bekelang, aya Lagong pan lalu tuchum iya tadi. Puas ati meh meda penyikar sida tiga nya ke bekuntau. Amat landik kita sebuat igat. Nyadi bungai ke diajar aku tu enda tau dikena kita sebarang ti ukai maya bebunuh. Nangi ke kita enda nemu nagang jari baka aku. Enda alah orang lalu mati ditumbuk kita ngena bungai tu. Pia da ku aya Lagong muji enggau meri jaku tangkan ngagai sida tiga enti ne. Mau meh tuai ku Naruk nyaut. Nyadi Minggat enggau Intau sama nagun kepala ngagai ketuai kuntau nya. Aaa udah tembu ke belajar bungai penumbuk kedap, sida sebuat pan sama duduk baru ba batang kayu tumbang ke mesai gantang ba tisi kelang nya. Tembu nginsap sebatang ruku dia da aya Lagong pelalu angkat. Deh tembu kita nginsap igat. Udah tuai, ku Minggat nyaut ketuai kuntau nya. Enti kita udah temu nginsap, engka dulu kita ari batang nya. Ba semak tusu kamba nyin, kita meda ku muka bungai tembung. Ninga ketuai kuntau nya madah ke sida iya munyi nya, Minggat enggau bakih iya dua iku nya sama bela angkat ari batang nya tadi. Sida sebakih sama bela ngelawa tusu kamba nya deka meda ketuai kuntau nya muka bungai tembung. Udah bala nembiak. Tiga iko nya bediri ngemata ke iya ba tisi tusu kamba nya deh. uhh Iya Lagong pen mansang semak ngagai batang kayu ke alai sida iya duduk tadi. Au udah nya dia dah ketuai kuntau nya pen lalu dipeda nanam diri bediri. Iya pen lalu muka bungai sembah sebedau muka bungai tembung iya. Nama ketuai nya madah kediri deka muka bungai tembung tadi. Nama anak kayu dikena iya muka bungai tembung nya nadai ga. Ku naru petelai dalam ati iya maya nya. Udah ke muka bungai sembah dia daya Lagong pan lalu meremi. Anak kayu ke alai sida iya dudung ngisap tadi pan lalu ditanggung ketuai kuntau nya. Lalu ngenung sida tiga tadi dah peninga. Baka empelekung mabuk embuh. Au nya nugu kenu ku sida tiga tadi baka puyu mabuk keruh meda pengering aya Lagong. Kayu ke mesai gantang nya dipegai iya ba pun. Kayu nya mega pen lalu dibiau ke iya ke kanan enggau ke kiba. Au udah nya tadi kayu nya pen lalu dipegai iya. Ba tengah, batang kayu ke mesai gantang tadi pen lalu disagu ke iya dua piak jari ari atas punyung pala. Udah nya kayu nya pen lalu dipusin ke iya ngena dua piak jari ba atas punyung pala iya peninga. Nama enda bagi pengering dikena ketuai nya, ku Minggat betelai dalam ati iya. Nya meh kenu sida sebakih tadi sama enda betilap merening. Aya Lagong ke musin ke kayu ke mesai gantang tadi ngena dua piak jari ba atas punyu pala. Kayu ke besai tadi kenu ku baka ke disema kitai baka pila bilun engkabang ke baru deka ke terebai lebuh ke dipusin ke iya ba punyu pala nya pedinga. Ukai bula enda kering aya kitai Lagong tu. Au nya alai da peninga kitai ngetu ditu dulu au. Ila ku datai baru nampung kujung kaki nyerita minggat tu ba tusun ti ke lapan. Nya alai nyajar ku peninga selamat beperindang. Nya iya terima kasih semua.